الاحتفال بعيد رأس السنة الأمازيغية، وهذا بتحضير برنامج ثري. نتابع مع سعيد حريقة ونجمة بوكرش. عرس حقيقي تعيشه قرية إسيلي ببلدية وادي الطاقة بولاية باتنة، حيث احتضنت انطلاق فعاليات الاحتفال برأس السنة الأمازيغية ببرنامج ثري يظهر ثراء عادات وتقاليد سكان الأوراس. راك تشوف غير برك طريقة تشييد المنازل الأوراسية خصوصا والأمازيغية عموما، طرق علمية باش ينشئوا بيت منزلي. هذا راك تشوف. Am yiḍ-a azekka, din wasnini d ajdid, iḍ din wasnini d aqdim. Wa nniya sexsux ur xsas, wa nečč wasini nettessa ur iqqim din d aqdim. Dayen nufa ttarix-nneɣ ur ittruḥac, ur ittruḥac, ixyar, ixyar ɣer-neɣ, imi ara yetbeddel kulci, ɛerqan kulci. Mbeṣṣeḥ, ad netɛic, ad nemmir, ad tcay din ma nedder, nrenni nrenni yeǧǧ, u din i yeqqimer, nrenni nrennas, nrennas, wahd nrenni, wahd ɛini din i yeqqimer. بعد تناول الحضور لمختلف أنواع الأطعمة التقليدية المشهورة بمنطقة الأوراس، وعلى رأسها الشخشوخة والشرشم، فسح المجال للعبة المعروفة بالشارة، والتي تعد هي الأخرى من عادات وتقاليد سكان الأوراس. Leɛwayed-nneɣ dima ntegg ccaṛt, ama ad yili ɣer-neɣ yennar, niɣ seg useggas ɣer useggas, niɣ d leɛras, niɣ wa nesbedd ccaṛt, aya wa ntira fell-as, tahdi leɛwayed-nneɣ, normalement wa t-neɣḍel, wa t-nucca ccaṛt lazem. Ad yili yennar, niɣ d lɛers, wa nemɣan lammaha, wa nini ad neg ccaṛt, wa t-iɣeḍlen ata d lfers, ma hensan ɣer-neɣ d lɛar, cun nexca-tent. لازم تنغض. ختام اليوم الأول من التظاهرة مسك. رقصات من التراث الشاوي على أنغام القصبة والبندير.